Kardom, neli pini laso video paklang pon ba kethan pon kangtung alamthe abangke Karbi Anglong arlo non akimi APHLC keklang pu ba keseng pon pu alamthe aputhak neli thek nangji than ponji. Alamthe abang la-anlo, chudamtang tarik 17 arni December Diphu arongsopi along mei meeting pado pon along Karbi Anglong arat atum laso APHLC akimi keseng pon pa meeting along itum thangta mangthudun nangji ba itum kelutdun nangji ason masi ave ma pu neli ahin pen. IAS retire J I Kathar si itum aphan nangjap pon pining an batai thom an election chepate-etlo, chepate pen pining an abangke homosti kep an nanghai tanglo, pen te Karbi Anglong kadokave atok no inglong arat kelu kelong atum non an abangke kechinine ma thekthe ason ba minan kechin pon ma thek pon long asonsi ilitum chetheklonglo. Lasi laso nangjap pon det aphi si non APHLC akimi keseng pon pu lake ilitum Karbi Anglong arat atum manghu masi nangne, manghu lu nangne. Athe lake ilitum along non APHLC tang ulo pu theklong pensi ilitum Karbi Anglong along ilitum Karbi atum kami amethang pokma amethang asir aphan kechirun-e ba Bongo Sena atum pen doraptu Bongo Sena atum dak isi kaphere dokok na ajoine si itum la Karbi Anglong mong hala dharam chupchot atum nepsi latum koson dak itum pini ason bak bidi klem pen pachetur phun jima, laso bidi langno klem jima si latum take Bongo Sena bidi si klem. Lasi non si neli ahin pen kechechar damlo. Lasi laso along neli pudam abang Karbi Anglong arat ahin atum kave thangta dak kelutdun nangji athai ave, manghuji athai ave. Jongsi la-an APHLC kesengji ma kedoji nihang pute la itum asar IAS retire J I Kathar keseng along le nangtum vangrup ta chokji ma pu ahin ke. Lasi laso ahin abang neli asap-o dak rat along keningje ponji, dak kethan pon nangji ingtung dukduk. Tame social media along kadokave ta theklong bom, klang bom tame neli ahin pen ta o Karbi Anglong arat angno isi neli ahin kechini ateng pen keningje dam nangji ba kepaklang dam kang isi tungduk ason dokok, lasi neli ahin pen ta paklang dam. Lahei chokche ma kelele do-an adim abang nangtum matha pon pakeng ponpo si neli ahin pen nangchiningrilo. Lasi ako neli puthot to lasi non la APHLC akimi keseng pu along James Hanse pu neli alangli aphrang APHLC keseng cheng ahut ke alang konat kopi atum klem na konat amonit nelitum thangta chinine. Ta non apor atum J I Kathar la ingtangkring ma mesen bidi keseng pen keklem nangtheklong ahut abangke alang APHLC akimi nangseng thupo abang lake. Lake dak masi itum thekdaklo, kelu nangji damji itum kebhur damji athai masai pilo. Si non apor APHLC akimi keseng pu abang lake. Ini ta lake Karbi Anglong dak APHLC abang lang itum dak tribal atum aphan chingrum tanglo, lam chechor tanglo, pe jakong chelongpo latum laso ajoine si latum Bongo Sena ma dak Karbi Anglong leader atum kadokave atum tang la janghoi pen chehoi kechi-un-e atum pen chelang si latum bidi langno tovar si lake laso APHLC akimi pu lake nangpase. Ahokpet ke la non James Hanse pu la non APHLC ju 17 December somai padolong meeting abangke lake lahenlo duplicate lo. Ahokpet ahut abang neli chinam ateng ke. Lasi Karbi Anglong arat abangke non laso APHLC akimi pu abang ayo ta manghudunri, maludunri. Lasi nangtum ahin pen neli chinilo kardom. Lasi non itum IAS retire J I Kathar nangse nangjap pon along non kehaipo ma itum an kelu kelong an itum kechini ason ante itum non bidi suri kevang la non ke un pudokdok ma kechun pudokdok ma kimi nangtheklong doklong abang itum ludun na dak dovet noi ma klemvet noi si neli ahin pen nangtum kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ta nangchiningrilo. Si ahokpet APHLC ke lake J I Kathar henlo, itum IAS retire. Alangli non keklang si Sixth Schedule aron ba Koson ma ilitum adet six tribal kechari nangji ma kecherai nangji ason an ke lasi nangthan thekchotji ma pu neli ahin abang ke. Lasi non la duplicate nangkeklang abang lake duplicate APHLC binong lo la non ke J I Mansi pu keseng abang ke. Lasi ladak ke Karbi Anglong arat atum ke mane let tu nanglo si non abang ke la J I Kathar jitu nangkeseng pon Sixth Schedule aron nangthan pame ahok hak nangthan long abang ke itum dodun thip nang, klemdun thip nang lasi. Kardom. Tukang kardom.